Voilà là. Sä et kyllä julkia mies. Tulimme siis sieltä Nuusalen Bongani saarelta nyt siihen Kutasse, et kuna me siin paljon reisin, me järgi jäänud jälle paar päeva täna ja homne ka välja, siis homme õhtul juba põhimõtteliselt enam endale nagu telli või noh, ütleme tuba ei võta, et siis läheme juba lennujaama ja tulemegi koju ära. Aga tänane esialgne plaan meil oli siis minna sinna Taman festivali maha jätud lõbustusparki. Aga kuna me jäime oma asjadega natukene hilja peale ja liiklusi päris tihe ja tuli välja, et pidime päris mitu kilti jalutama ka, et lõpuks oma tuba üles leida, siis otsustasime, et jätame selle punkti ka sinna paika, et kuna ma olen juba aru saanud, ma pean siin nii tagasi tulema selle pedokulli maha jätud hotelli ja Trunjani kalmistu ja siis nüüd selle lõbustuspärgi pärast ka. Siis pole hullu, mõtlesime, et veedame siis viimased kaks päeva siin selles linnadžunglis Kutas. Et tõenäoliselt siis puhkame nüüd natukese tunnikese paar ja siis üritame siit veel ühe rolleri võtta ja siis vaata, mis seal South Kutas toimub. Et kuna meil oli plaan tegelikult seda lõbustusparki minna, aga kõik siin kirjutavad ja räägivad mulle, et kindlasti tuleks ära käia South Kutas seal Blue Point Beachil ja Uluvatu templi juures, siis me tegime oma plaani natukene ringi ja võtame nõuandjaid kuulda ja lähme külastame siis need kohad ära, et juunad siis on head, et tuleb kuulata neid, kellel kogemuste pagas juba vähe suurem on, nii et... Aga saime enda sellise toa, põmm, päris lae, väike lihtne. Sipelge pesa ja mingi nii suur ämblik oli ka, aga pole hullu. Siin on sellised seinad ja sellised sviidid. Mis me maksime 11 võltsi ja? Euri? 11 euri öö. Ei olda? Okei, no hommikusööki sisse ei saa siis, aga selle eest on sul tuba siin samas põhimõtteliselt Kuta kesklinnas ja väga lahe koht, nii et mis nii viga elada. Nüüd teemegi kiire neti minuti ja siis pakime kotid ja kappame juba edasi. Ei ole siin midagi, ei ole siin mingit pikka puhkust. Tuleb tegutseda. Me võtsime endale majutusele strateegiliselt sellisesse tarka kohta, et siit on põhimõtteliselt South Kutasse on rolleri sõit ja siis lennujaama on hommikul siit, või tähendab siis homme lennujaama on siit 2,1 kilti, siis noh, selle kannatavast ilust ära, kuigi Tiidul on juba arvastel päris korralikud villidest nendest plätsidest, et täna oli meil korralik matkamine ka, taksavad viskas maha, et jaa, just around the corner, nii tuleb välja, et keps näitas, võtsime lahti ja 3,3 kilti matkat. Kuidas varbad on? Varbad on timbi. See on see või? See on see džungli teema. Džungli, kosevigastus või? Jah. Kuidas nahaga seis on, näita otsesist. Sa oled nagu see, ütle, kes need indiaanlased olid, et Cherokee või? Kõige veel punaseks ja pärast pruuniks, nii et ei ole siin midagi. Tallinnasse tuleme ilusate pruunide päevitunud meestena. Stepsid on maailma alati nii kõrgele, et juhe kunagi nagu maani ulati kuskile peale ka panna, sest prükkar läheb siia alla, siis nagu enam vähem. Oota, aga siin on šmipelved, põmbad seda. Ja vannitoas. Vannitoas siin nurgas on meil kuskil ämblik. Otsa, tokoine. Mis on veel hea on see, et viimased kaks majutust pole meil põhimõtteliselt seepi olnud. Eks siis me oleme pestnud ainult veega. Jaa. Onja. Pea sai ära pestnud. Jaa. Seepi pole olnud, et pead pole saanud pestnud. Okei, pole hullu, onja. Aga juukste olid küll juba nii rasased, et paha hakkas, et näpp ei läinud läbi. Sai lõpuks seebiga pea pesta ära, et siin on kohe palju värskem ja mõnusam olla. Oma lingerie andsime ka kõik pessu ja tagasi tulles ikka oleks hea ja mõnus lennukis olla. Ei tea. Sa oled mu vlogis. Tiidul on iga päev üks juke 5 minutit on skipe minutit. Et tänane päev on päris igav ja tühi oleks, siis midagi peame teile ikkagi näitama, nii et oleme siin Kuta juures nüüd, siis võtame siit väikse rollersõidu South Kuta poole ja vaatame, äkki leiame siis üles need mahajäetud lennukid, mis on müstilisel kombel siia kuskile vedelama jäetud, et vaatame, mis see story seal siis on ja kas ja kuidas sinna üldse ligi pääseb, et ma arvan, see on päris lahe. Great success, üle pikka aja saime jälle kiivid. Ma andsin Tiidule visiiriga, et tema on meil eespool, siis tal on nagu parem nähtumas juhuks, kui peaks vihma sadama või kive lendama hakkama, et ma olen niisama jagamasta, sõike inspired by Bob Marley. Need lennukid peaksid olema kuskil sellise pooletunnise sõidu kaugusel. Distants isenest jälle pikka, aga liiklus on ektiline. Ilm on sketchy, 50-60 nagu ikka, aga loodame, et hoiab siiamaani ja meil õnnestunud nagu suuremaid jamasi vältida, välja arvatud see suur torm seal pedukullim kandis mäe otsas, aga muidu on nagu okei olnud, nii et ma arvan, et täna peab ka, kui olla rõõmus ja positiivne, siis see annab ilma ka muuta tegelikult. Okei, thank you sir, bye! Juba unustasin ära, kui tore see linnaliiklus on. See on oppa täielik tekika jälle. Ringteega on ikka täitsa kellata. Ootu, kus kohas? Kes kellel annab välja paremal edasi, et Jimba rannu.
Kogu aeg võtame rendist neid rollerid, aga kütused aset unustama kogu aeg kontrollida. Poole sõidu pealt alati kargab pähe, et kuts kütsiga laud on. Praegu tuli välja, et on punatud. Sinise tuju, paneme sinist. Come on, Cherokee! Kuule, et sulle sobib see kiiver sellise näha värviga. Panime ikkagi kollast. Lõhnas natuke paremini. Jõuab võibolla kiiremini kohale ka. Kurat, nii julge mees ma ei ole enam. Eriti Tiiduga, et siin kunagi ei teada. Jaa, nüüd ütles, et see tuli lennukite juurest. Mis? Jaa, see ütles, et ta tuli lennukite juurest. Et panda plane. Ühesõnaga, siia põhimõtteliselt, kui sa tahad panda ranna lähedal, siin on see maha jätud lennuk, siis otsisime tükk aega seda, et GPS-iga ei ole võimalik. Viskate selle mingi Jalan Gurah Rai aadressi sisse ja tuleb välja, et sellist on paali kuradi kolm tükkina. Iga üks on erinevas otsas umbes. Leidsime kuskid lõpuks siis mingi nagu koordinaatide laadsema asja, et lõime need sinna Google Mapsi sisse ja tuleb välja, et place on õige. Kui seda alt nagu teinerit juures tahad minna, siis küsitakse kohe klotsi jälle, aga siin üks talumees laseb oma oovis siin läbi seal tervitada lehmasi ja saad siia ülesse tulla, et põhimõtteliselt kohe näed, mis siin on, siis siin on selline vaateplatvorm, kus sa seda lennukit ka näed. Ma ei tea, kas kaamerast saab aru, kui suur see on, aga see on siin samas ja see on väga suur. Vaata. Põmm, lihtsalt. Siin lube ja kallaste vahel seisab see lennuk. Seal on mingid konteineridel mootorid või need nii-öelda mootoriblokid, katted siis. Ja kokpiti jõud ükk veel mingi. Võt, kui sealt alta tulles nad küsivad sult raha. Sealt ühed turistid läksidki sinna praegu ja vist ilmselt maksavad, et tahavad siis lähemalt fotosi teha. Et ma ei tea, ma vaatan, ma üritan... Ma ei tea, kui sa siin suhtunud selle peaga, kas nad jooksevad ülesse või mis võjaks siin läheb, aga... Arvad, jah? Ma olen küll. Aga ma üritan siit kärbse lendu lasta, et teile ka natukene paremat vaatanud igatahes, et ma ei tea, kus see lennuks ja saanud on. Ma seda nagu konkreetselt otsult üles praegu ei leidnud, aga et väidatavalt need maaajatud lennukid siin kõik kuuluvad mingitele kohalikele ja kes siis üritas sellest, noh, pidavad sellest siis tegema mingi turisti atraktsiooniga seitama sinna sisse restorani midagi. Aga noh, nüüd ei ole aastaid 2008. aastast siin juba mitte midagi toimunud, et sellest saati ta siin vedeleb, nagu ma aru sain, ja midagi rohkem nagu jõu. Aga see, et see lennuk nagu oma lennud on ära lennanud ja tõenäoliselt enam õhku tõuse ei tähenda, et ma teid väikesele lennule saate ei saaks, nii et visake ka ise sellel lähemalt pilk peale, sest see on täiesti lahe. Kiirelt kott kokku ja jeebi, et siin kohalikud olid juba natuke näravad, et all mingi tüüp seal jälgis juba, et ma ei saa aru, kus ta näitas meile keskmit, näitas põhjalt, aga ja ta sissus rolleris ja sõitas minema, nii et Martin paneb siin mootorid käima, teeme ka käbe suusad, et töö kiire ja korralik tuleb selle kohta öelda. Nibin nabin jälle nagu iga asjaga meil, aga jõudsime kerasti graafikusse, nii et nüüd teeme suusad teist praegu üles, otsime hakka sellest, et müristab kohutavalt ja ilm läheb kindlasti käest ära, nii et ma arvan, piisab meile tänaseks ühest küll. Me teeme lasin kihutama koju, et siin ei anna väga rohkem midagi, nii me näete, siis keerutame koju ja teeme kokku, et juba seal. No tšau, oleme kodus. Ja nagu me ennustasime, siis hakkas kelle vihmasadama ja läks väga käest ära silm. Õnneks me jõudsime nagu enam vähem normaalselt, viime poolkujortile koju. Päevalt mina olin Martin aga peidus, see mõttes, et Martin võttis kogu selle raha enda kätte. Saal ei olnud nii mõnus. Ma loodan väga, et teile need lennukikaadrid meeldisid ja et üldse see kogu see paali üritus on teile siin nagu enam vähem toreda mulje jätnud, sellepärast, et täna ongi meil siin põhimõtteliselt nagu viimane päev, et meie reis hakkab läbi saama ja homme meil nagu suurt enam plaanis ole, et vaatab, kui üldse midagi teeme, siis võibolla lihtsalt chillime kuskil siin, sööme head paremat ja võtame oma reisi nagu lihtsalt kokku, meenutame häid mälestusi ja meil ongi kogu lugu. Homme õhtul seame siis samud juba lennujama poole ja üritame tervelt koju jõuda. Et kahju, et siin viimane päev selline natukene nüri on selles mõttes, et ilm ei luba ja vihma sajab, aga ega see meie meelt ei heiduta selles mõttes. Et ma arvangi, et nüüd kuna siin täna enam nagu noh midagi suurt teha ei ole ja kes see meie söömist ikka vaadata viitsib, siis tõmmame siin otsad kokku ja aitab ka tänaseks. Et teie pidage meeles, et olge ilusad, olge mõnusad, olge teinede vastu head. Hoid jalgpedaalil ja kindlasti lõbu arvelt kokku ei hoia, eks ole?
ja kohtume varsti. Tšau.